Hmaisabik ah pakhat te rualnak kha ṭangrual cu cahnak ti kha thusim an rak ngai ve i an ṭangrual i thing an at tlang i an ṭangrual i an tang ṭheh thei lo. An lam ve ve an ti. Sungkua le sungkua ṭangrual a ṭha an ti ti lai, ṭangrual le an tang i an ṭhen cu. Cule pakhat nu kha an khuaṭong kha a theh aw i ka zumh ah phun li tiang thawng cuang tak. Cule khuadang ah tlawng va kai ding kha si. A va kainak cu mangte a sang lo i hingkawh kha um ve si. Tingena a thei si lo, vong kai. Van la biak, tin la le biak, tin la ṭha si, tin la le si le. Sui nei cang, tin la le cang. A san rak thei lo si. Cule, tulai san, san thar ah mithiam pawl khan, thu an ruat i, ziang an ruat suak mi ti le, rawl hawlnak ṭha bik kha an ruat si. Cu rawl hawlnak ṭha bik cu ziang ha aw ti ding ti kha an run hawl suak ngami kha tuni ah thuthang hlamte kan lo sim ding i, rawl hawlnak i ṭha bik cu cokai. Pakhat te khua le nupi ki khua si. Nupi nang tam ve ke te. Khua pakhat si cu an khuapa pawl ka hei voi kam man tawlawk an siang lo. Cu an zaangfak deuh theng a. Cu lo mam putang rual ka nawknak cang ka an on pei cu an ti. Ka nawknak cang on cu an si yu. Kannih hi, hmaitawt ni ah kan to khawm mi, mino pawl meeting si lo in ti maw? Cule, ziangtin ha kan nupi pawl kan neh thei dan mi ti kha meeting nak kha an nei tum. Ami thuthuk cu nubu pakhat in a rak ngai ngah. A hmaitawt ah cun an tawlawk khawm lai, sangkan khar seh cu pa pawl rak tawlawk khawm i nu pawl in a rual in vong sim. Sangka von ong cu pa pawl a meeting. Chairman cu tui tuk, meeting lo kun si lo, cuti kha ti ti rak sa von lai. A nu pawl sangka von ong cu sangka ten pawt thluh. Nu pawl sangka pen lut i pa pawl sangka ten pawt thluh. Cule an chairman pa cu to ringring lai cu. A va huai thlang e, ti an nu in. A va te cu ni a thaw rak ti. Pakhat pa le, thal te nan tuah ve, thal si kha an daih ve si kha. Lo nen pa thawn si lai, lo ma ding li. Phit che maw ti le, pakhat in va phit. Cuti ngai nak thei na sual a tum thlang. Cu a ruat i, Thlarau i pianthar hi a ol nan ti nai pianthar cu ol lo e. Chairman tuan i singkar kha an neihmi kha mipi lam in, tasak an request te le a council te le ngan theu i, cule chairman khan rak sa le cule ti singkar rak sak theu kha ti. Kum khat cu ca von, a ca kha ra thleng lala cu thlacam sungah, tu caan khal kan singkar request nak ca kan dong le i, a lungawi um hle mai, a hlasak dingmi cu ti man dong i, na bawng bi si pawl. An nu kha na bawng bi si lo kha. Thlacam sungah ca te va pek cia mi. Kan in le na bawng bi si pawl ti hla thei om. Laitlang khua pakhat ah, chairman ṭuan a voikhatnak caan pek lo in an ti. Cumi zan cu ṭuan dah lo lo an pek tir i caan an neih tir an ti ai. Cu chairman ṭuan hon din i Bible von siar i kong von puai ding kha a lam in a ngam lo i la sak hi a ti rero. La sak rero. Kawhhran an biakinn kiangte kawhhran kha vannak hla an sak thlang cu. Pathian thinleng, U Thang, Pathian pawl vannak hla an sak lo ding kha. Lam cuang la thinleng. Nangmah ding. Peanut ai ding le. A nu, a tu pala nu le. Ang ding i. Kum tiang sang cu. Ma Bawipa. I pi hlau lo ti si. Kan pahnih pawl tlawng tlang i, an fang tam tuk thlang i sermon ti kha pawt nawn bak lo i, sermon kha an kian lo rero thlang i, khawkhat an va thleng i, tuzan cu nan sermon aw ti, nangmah sermon aw ti, an pe lo rero, khawm dang tum zo sermon tu ding kan thei si lo. Khawk tete pakhat pa, ka dai le nia ti a enang na pakhat tu kha, chairman na rak tau cia. Lalpa rang lu ti. Sermon tau na lo lo cu. Sermon tau na a hong tau phot.